Bininya sono. Hah? Bini lo. Ah, emang dia udah punya bini? Enggak, cuma bercanda. Bini lo angot apeknya. Ya, tau ada. Ya, bini lo. Bini yang mana? Ini jadi bukan bini, jadi kalau kata anak Betawi bini itu saudara gitu. Anak lu diajak. Kagak. Oh, Mati ya gua dah. Bininya bengek. Bengek mah udah mati. Eh, jadi saya duduk di sini. Enggak apa-apa. Emang maunya. Pak RT tahu aja, saya itu udah punya bini. Ah, Ah. Pak RT belum punya kan? Iya, saya mau ke bank Ya dulu. udah gida. Mana? Di sini. Sono. Ya, apa? Ah, jadi saya duduk di sini nih. Enggak apa-apa, Pak RT. Enggak apa-apa kan? Enggak apa-apa. Ngomong apa, Mali? Itu.